Inniu Johnny muid na mhná a chéiliúradh. Ó Véanus de bhrá agus ó Mharsa de ach adas gur ionann dúinn an dúinn beag seo mar bhaile, bíodh ionannachas eadrainn mar gine. Ar waithe tú riú nach ndearthú daoine rudaí áirithe leat do mar gur fearr tú? Níl aon fáinneart go fáil? Níor aistrig tú do chluine, chuna sa bhraithan dar chéile faoi sin. Kenny siúnis, go tíana bhfuil tú pásta. Todhchaí? Sin ná go pláiste bheith nó bhfuil? Bhí curmach cén pásta aon tú amach an seo, ar agla ggóilta gurí páiste bhí agad. Ó tháin tú ar náise gobar, Camréalar an lenah bocht. Well, má tá tú le brístí teanna a chaithú agus a golamach i gréich leat haon is cinse gonnear hí duine ag an rud ag an leat. Tá tú bhád níos deise le íomh gaire. Cá bhfuil dar chéile, bhfuil sé go baile babysitting? Well, níor cheart de bhrá a bheith mhaí leohéan san ihe inne an ní a thug cibé. Tá mrá ar lorag an inis sa láthair ibre le fada inis, agus níl sé agin go fáil. De réir taide agus survéine a rinneú ar na malamh, tá céad de dan ard de bhrá armile den túram go mítear agsúil leis go ndeanfaidh siad an obair glantarachta sa láthair ibre. Nach dugtar clús éisteachta dóibh a grinníthe, go dagann siad go minic faoin ár cheartú, agus go mbíonn fir ar lorag aitheantas as a god smuintí. Ach tá gréasachas a ngach gréad in síl agus a ríis is na mrás mó a tahís leis. Ó ní higann tosan ar rudí seo. Bhain go dagan duine lads. Well, ar náide fuir tú an post sin, is banthú, tá sé fashionanta na post na móra a thuirt den na mrán na síalta seo. Ó, so tá sé bhfuil ar có-ionannas do bhná sa dtreo. Níl sé bhacha le ar gig Steve Hain. Is cuma nach bhfuil tú an pá chéana leis sin. Sure nach bhfuil sé intach go bhfuil pasta agat. Sílam go bhfuil tasa gitbag rá úil bhéanach nó bhfuil. Bé a héana bhád níos fearr muoi sa cistinn i deanna na gapraí, a mé sin megalor. Ná den darúd, cé chuir san áit na bhfuil tú inis. Agus in sin tan méid a dúirtar linn faoin ar garb. Ráiteas han muid a waslú agus hanionsaí a dhéanú ar níos. Deantar gréas chéapú ar bhrá agus ar ach is mó seans faoi gá go darlaí sé seo de bhrá na de Agus mé óg agus a go bar a bar, dark fear ar me chiche agus dúirtlam ba pinta baine agamsa. Ó, sure chill out, níl mé a chamaga. Easy. Na rudí a dhéanhín orsa, do mé hén fihe bliana níos oige. Ach bar grammart haon, níl anna get a crack. Slut. So mí lenas tasa an leiríthúir agus is dóithe go méid blowjob dí ar an leithúir níos muile, okay? Ná bhí cho precious son, tása gom go maga bhfuil sé bhuis. Bitch. Na heis le dara, tá sí sé paranoid. Ach now wise up, níl annach banter. Bíon me nach sú leatsa a gcónaí up for it. Níl sé granmar, agus níl Virginia gairí. Níl sé ceart galúir. Rinne iirecht mé a chur síos, a cep ar na hiireachta sin. Tá an taide casa is níla muid a dal in éon áit. ach inniu Johnny muid na mrá a chéiliúradh. Tá bailach le galagín hon ionannachas ceart ó bhaintteach ach tá muid i gcóil sa trá ceart, agus siúlaí muid an bóthir seo le chéile, mar daoine a chinseoidh go méid sóthaí níos gile ag mrá a tal teacht. Is seo méid dearad a dheartar lena chumáid. Is bralam na rudí a dtíir tú? Han tú cho láidir agus tá me cho brodú lasad. Tá géirí go maiid leat. Caníart. Is tosa in duine is cróga eadrainn ar fhad. Every night, in every way, this work gets better. Gorgeous. We should need the jazz. Tá tú má ábalta é seo a dhéanamh. Tá mé anhrádaí lasad agus seasaí mé leat go bí go té a Harlíns. Gur mé agad as Lord Teach, ar son muid a lig.
Jan, fresh. Lé.